et mul läks auto täna õhtul remonti. Forklifti load järgmine nädal ära saan teha. Tagasi arvatavasti 100 eurose ostukorviga. Nad pakuvad mulle sponsorshipi. Ja ma pean homme minema taksoga tööle. Sellepärast, et mul läks auto täna õhtul remonti. Või õigemini homme remondis, aga täna siis viisime sinna kohale selle Malagasse, siis ehk siis siit kuskil 30-40 minutit sõitu. Et esialgne kalkulatsioon on mingi $790. Pluss nüüd tuleb juurde seissi ka. Käisin eile siis remondis auto järgi. Kokku läks maksma $945 ja lisaks tehti ära veel siis välimise rooliotsa vahetus ja kliima lekkis ka, kliima tehti ka korda, et nüüd on vaja veel ära vahetada puhur ja siis saab nagu korda ja puhur läheb maksma $160 veel, ehk siis suht suured kulud on olnud hetkel selle autoga, aga jaanuaris peab maa müüma ja umbes 3 nädalat ma peaks veel tööle ära kannatama, siis ma saan sealt ära tulla, sest ma ei viitsi olla seal enam. Tööpäev on jälle edukalt lõpetatud see nädal ja ma mõtlesin, et mina kohe kindlasti ei viitsi reedetul kodus olla. Ja kuna Anette tahab kodus olla, kuna ma pole mega ammu käinud õhtuti sõitmas, siis täna on see päev, kus ma lähen avastama, mis Perdis veel on. Kannatada tööd kuskil 3 nädalat veel ja siis tuleks äkki ära, sest et 22. hakkab neil jõulupuhkus, 3. peaks alles tööle minema, mõtlesin, et pole mõtet nagunii jääda sinna, et forklifti load järgmine nädal ära saan teha, siis äkki saab kuskile forklifti peale minna ja mingi äkki siis mani tiketid ära teha. Me oleme hetkel Anettega linnas ja me käisime just, mina ei mänginud piljardit, Anette mängis piljardit ja vend oli lihtsalt nii focused sellele mängule. Kui keegi saadaks mind kuskile kommipoodi, siis ma tuleksin sealt tagasi arvatavasti 100 eurose ostukorviga, sest tavaliselt ma olen obsessed nendest asjadest. No mis te arvate, kus ma täna töövestlusel käisin? Nagu ma töötasin Eestis siis Volvode kallal, kes siis teab, kes ei tea. Olin siis personaaltehnik ja nüüd Anette sai endaga jälle Volvos töö autopesijana, kus me siis nii-öelda kohtusime. Ja andis siis minu resümee ka neile ja nad olid kohe väga huvitatud, ütlesid, et las ta tuleb vestlusele, helistasid mulle blablabla. Käisin siis täna töövestlusel ja esimese asjana, kui sinna lähen, ütlesid, et tuled ikka meile tööle ja blablabla. Aga põhimõtteliselt nad pakuvad sütsu rohkem, kui nüüd ehitus mulle pakkus rahalises osas ja kui ma nii-öelda miitin targeti, ehk siis mul on võimalik teenida 6 boonuseid juurde ja kui ma ületan selle, siis sellele lisandub veel 10%. Et selles suhtes diil on hea, okei, jah, ma ei teeniks seal nii palju, kui ma mainis saaksin, aga esialgu võiks ju olla mingi muu töökoht peale siis constructioni, sellepärast, et tegelikult on suht üle lisandun ja et ma hetkel olen suht kahe vahel, et nagu mida ma teen. Constructionis on see, et sa juba tead, mida sa teed. Kõik asjad on nagu juba peas, oskad neid asju juba teha, aga samas töökultuur mulle väga ei meeldi ja rahalises mõttes ka on natukene vähem. Ja pluss ma ei saa 88 päeva teha, mis tuli nüüd välja ja kui ma nüüd Volvosse lähen ja annan vastuse, siis seal ka ma ei saa 88 päeva teha. Aga mis oli üllat, ma siis teen kõne selle mingi tüdrukuga seal tööl, kes siis täpsemalt räägib mulle nendest 5 asjadest ja siis ma juba saan reedatud vastuse neile anda, kas ma siis järgmine nädal lähen tööle sinna või mitte. Ja ma pean tegema ära Austraalia juhiload sellepärast, et muidu ma ei tohi autodega sõita seal väljas, kuna see insurance ei kata siis seda, kui ma peaksin näiteks matsu panema. Ja ma ütlesin, et okei, aga ma pean tegema nii sõidueksami kui ka teooriaeksami, kuna ma pole 25. Nad ütlesid mulle, pole hullu, selle saab hiljem teha, blablabla, et algselt saavad kellegi endaga kaasa võtta, kui sa sõitma lähed.
ja samamoodi nad ilmselt katavad selle kulu, et ma saaksin Austraalia nagu juhiloa reitsile. Nagu te näete, täna on mul jälle juuste värvimise aeg. Praegu ta värv peal setib. Nii, Täna on reede. Head nädalavahetust. Eks ole, ja kaugele siis meie asjad on jõudnud siis siin nädalatega või? no Viimane kord me vist rääkisime sellest, et ma jäin tõesti ilma. Siis tuli vahepeal sünnipäev. oi. Ja siis otsustasin mina hakata tegelema siis RSA kursusega. See tähendab seda, et minul oleks luba siis alkoholi müüa baaris või kuskil klubis. Et tegin selle kursuse ka lõpuks ära täna. no FIFOs saab ka baari teha, nii et jah. No klienditeenindus, ütleme niimoodi, et see ei ole ainult alkoholiga, aga seal on nagu süvitsi rohkem seda teadmist. Ja siis mitme korraga tehtud said? Issand, 3, nädal ja paar päeva peale või? aga mitu korda tegid? 4 korda tegin. Väga rasked küsimused, väga fucked up küsimused olid seal. Et ja siis sama aeg otsisin tööd ka kiiresti, sest päris kriitiliseks hakkab juba siin vaikselt minema. Jõulud on tulemas, eks ole, on ju, aastavahetus. Ja siis sain Volvosse pesijaks, täpselt nagu Eestis. Aga parem kui mitte midagi. Et väga tore, mulle meeldis, meeskond seal kõik tundub väga tore olevat ja tööandja on ka väga selline muhe vend ja. Nagu minu ennast näha, siis nagu ma siin rääkisin paar päeva tagasi, et ma võtsin selle pakkumise vastu. Et nagu nii ma 88 päeva seal teha ei saa, aga vähemalt raha on parem, nii et ma olen lihtsalt raha pärast esialgu. Sama. Just ja nii. Kui mul tõesti see väga meeldib, mis ma tahan jääda ja neile sobib ka, siis eks saab alati plaanida selle sponsorship'i peale. Aga kuna ma tahaks ilmselt mainimine, siis seal on rohkem money. Siis eks ole näha selles mõttes täpsemalt. Jah, eks ma ise ka pürgin natuke selle maini poole, aga ma veel natukene veel... Ma veel pean moosima teda. Ei, no ma üritan natuke fokusseerida nagu seda mõtet sinna, et umbes süveneda rohkem sellesse. Aga noh, sealt mainist nagu meil saadeti, et lihtsalt tahavad, et ma ühendust võtaksin. Ühesõnaga, ilusat algavat nädalavahetust teile, kui see välja tuleb, siis on juba nädalavahetus läbi. Aga meie lähme oma nädalavahetust nüüd nautima, nii et tada! Ciao, ciao!